Na kamunaga bibi, na kamunaga ni loloma. Na kamunaga na matanigasau ni matanitu. Sa dabe saka tiko oqo na turaga na Peresitedi, na iTaukei Bolatagane, na turaga na Tui Macuata. Sa dabe saka tiko oqo na turaga na Vunivalu, na Tui Kaba. Ciqomi tale tiko ga na kamunaga ena vukudra na Tui Cakau kei na mataveiwekani mai na Tovata. Na dabe saka tale tiko ga oqo na iliuliu ni lotu Wesele i Viti kei Rotuma, na turaga na Qase Levu. Era sa dabe tale tiko ga oqo ira na lewe ni Bose Levu Vakaturaga. Sa ciqomi saka tiko kina na nomuni kamunaga mai na matanitu. Dabe saka tale tiko ga na iliuliu ni matanitu, na turaga Prime Minister, vata kei na lewe ni Bose Yaco. Sa ciqomi tiko kina na nomuni kamunaga ena vakavinavinaka, ena yalo e doka, ena nomuni gole tiko mai ena gauna ga vakalou, ena gauna dredre eda sota kaya tiko. Sa mai cabe tiko e dua na matanisiga vou me vaka eda rogoca tiko ena mataka nikua. Ni sa oti e 16 na yabaki. Sa dabe edai na Bose Levu Vakaturaga. Na ulutaga ni lotu, na veiqaravi ena loloma. Sa nuitaki tiko ni na qarava tiko na Bose Levu Vakaturaga na veiqaravi levu ena loloma ni Kalou bula. Sa nanuma tiko na Bose Levu Vakaturaga na qele kei na kena iqoliqoli eda taukena tiko na kawa iTaukei. 92 na pasede. Ia 75 na pasede na dravudravua o keda na iTaukei. Sa yaga me rau na veisotavi vata na 92 na pasede kei na 75 na pasede ena dela ni veiqaravi ni loloma ni Turaga na noda Kalou. Koya sa dulaki tiko kina i lagi na kamunaga me sobu mai kina na kena veivakalougatataki. Ena nomuni gole tiko mai edai, mo ni mai vakaraitaka na matanigasau ni matanitu. Ni sa dabe tiko kina oqo na turaga Peresitedi, mai Caumata Levu na iTaukei Bolatagane, turaga na Tui Macuata. Era dabe tale tiko ga na turaga Vunivalu, na Tui Kaba, na Vunivalu. Tiko tale ga na, da nanuma tale tiko ga na turaga Tui Cakau kei na mataveiwekani mai na Tovata, dabe tale tiko ga na lotu, turaga Qase Levu. Sa neimami masu mo ni na kalougata tiko. Na veika a sa biu tiko vakatikitiki ena 16 na yabaki, ko e kilai tani tu kina na veiqaravi ni matanitu. Sa kerei tiko mo ni na kauta tale mai na vanua e vavani tu kina, mo ni mai veiqaravi tale vei keimami na lewe ni vanua ena yalodina, ena yalo ni loloma, me vaka ga o ni sa bubuluitaka mo ni na qaravi keimami kina. Ia sa neimami masu tiko mo ni kalougata. Levu tiko na nomuni gauna vinaka ni qaravi Viti me dua na Viti vinaka, me vaka tatadra tiko mai kina na turaga Talai sa bale, ko da mai nanumi koya tiko, na da mai nanumi ira tiko ena siga edai. Ka noda iliuliu vata tiko mada ga kina o Jiova me da bula. Na mic. Mic ga e tiko e ra qori.